Гайнутдинов и Эльмира Харматова. Ильнас Миниханов и Флёра Сулейманова. Прошу ответить вас, невесты. Вас, женихи. Ваш семейный союз зарегистрирован. Объявляю вас мужем и женой. Барханат болгыз, бәхетле болгыз. Бір-бірізіні соқылап, бір-бірізіні оңынап, яратып, ғымыр кішіргесін. Қартылық күнірге қатлы бірге болгыз. Аплодисменты. Бізлер мына бүгін ғойла өзегінде 27 парының бірсісіз. Нелер айтарыңыз? Осы ғойла өзегінде үйлену үшін нендей хис-тойлар кетесіз? Шатлық, ғұрырлық. Біздің сондай біздің үшін мәһим болған бір күн енді бір вақиға. Һәм бу вақиғабыз, бу тойыбыз, регистрациябыз шундай матур орында. Бик шатбыз.